John chapter 6 John soini tipan o sing thanglai subrani panda sing khlaya dukha motharo khlanya nangabono gabuni sekang sing a subrani panda tamnan khlanya nang sabo khlai tai bahai ke sa thai abono to sing kaham ke tini bujilaya no ake tei motharogo tini baksa phayarok no bonorok jora man khangke norok asuk phurogo sadi a subrani panda bahai ke khlaijak thai subrani panda no to sing jora jora kobang masini wan sumung phayo obo kaisa niyom abo kaisa ereng ba heleng sake jora jora najak maro tongo phiaba elembago kaisa jinis sajakma tong Jisu Kristo obo norok anu muito khlai khlai dihni so obo belai khena subrani panda khlainani pore wan aitam soro Jisu borok no hai hini saka ang norok no soino kubui kok sawo norok borok ni sajlani bahan chayakhe phia bini thui ningyakhe norok kuthangya hani sawo oro belai ke srai ke sawo oro sawo Jisu Kristo bonni ji sakbai thangni bahan no sawo boni bahan no masanai hini sawo aboni meaning tamo sing bujilaya no soino kubui kok sawo norok borok ni sajlani bahan chayakhe phia thui ningyakhe norok kuthangya hani sawo sing mathang nan hingkake kuthang tong nan hingkake sini pola kuthang nan hingkake tam khai nangnai Jisu Kristo ni bahan te Jisu Kristo ni thuino janai te maning nai hini saw khana khake wana ma singsa tam mokha tam himani ko khuni sangsar ha ga nangai ke ofan jisin thui bosaya kho ningya kho thui bahan bosaya kho kintu tam no sai tong amno singma bujilai nai hain hai pore wana jang ang no soino kubui kok sawo norok borok ni sajlani bahan chayakhe phia thui ningyakhe norok kuthangya ni saw sing mathangjaknani bagai holao kuthang tongnani bagai a Jisuni thui bahan sini belai khenango sing mathangja ya sakjora sing abono sing saimanglak te buji manglak ortam sa 54 ani bahan chanai borok ani thui ningnai borok bo mathangjak phlaikya naitam sa Jisuni bahan no je chanai Jisuni thui no je ningnai bo mathangjak phlaikya ni saw bukhaberei mankha mathangjak phlaikya ni saw tei sawo hake ang bono paithak ni salo muthangui ti sanai hini sawo obose mathangjak mani secret o laut sopar ni mani aw mathangjak mani je mathangjak ব্যক্তি rok simino sawo baptist najak simia baptist najak abo sanan thaka bul hai jango mathangjak mani je saimanjak mathangjak mano je bujijak a ব্যক্তি simi sabono sawo onyakhe saya kobangma mothragon rok nungnai mothawo kobangma borok tong haipano baptist najang bisingo baksa saya babono aw belasi ma hingsang jagya tamni karambo sak jajai khlainai mani ang mathangjak mano saimia kho abahai abon bagai sing obono belai ke serious ke na thaitam sorosa ani bahan chanai borok ani thui ningnai borok bo mathangjak phlaikya haki ang bono paithani salo mathangai ti sanai hini saw je Jisu Kristo ni bahan no chakha je thui no ningkha bo mathangjak khaini saw mathangjak akok no kaham ke saiman nangnai abon bagai mathangjak mano kaham ke saiman nangnai o mathangjak mano sing kaham ke bui suna nangnai sing poito khanyo kaham ke buji dobono hani hai oro saw ani bahan se soini samung ani thui se soini ningjakna hini saw soi je samung bol burum burni kathang tongnani samung ani thui se soini ningjakna hini saw ani bahan chanai borok ani thui ningnai borok bo ani bisingo tongo hini saw je Jisuni bahan no chanai je Jisuni thui no ningnai bo Jisuni bisingo tongo angbo bini bisingo tong wansuri tabu Jisuni bisingo sing tongo Jisu sini bisingo tong hini saw Jisu jori sini bisingo tong hangke sini bisingo a hamjak mani a nakalai mani a khairok lai mani a Jisu no kosol sini bisingo terik ke abo sijagi phainai dai tamosa apha kuthang ano rohoro bini no angbo kuthang omo hai kheno ano sanai borok bo ani bai thangnai hini saw kai tor kuthang ba Jisu Kristo bo kuthang hini saw Jisu Kristo no je sanai bo kuthang hini saw mane no singni tei thui mani a thui mung no sing manglak a morkini horok laini namno sing nugui gelak ni saw mol burum kathang tongnani okok no saw haki omono sukna hani okhri phainai asamung omono norokni sususong chawi thimani asamung ya o samung no sanai borok bo kathang tongplainai hini saw o sangsani samung no sanai bo kintu thinai phiaba pholani samung je sanai bo kathang tongplainai hini saw inke obongkha Lord Supper ni main je nangkuk mani obose puila a Lord Supper aje subrani panda hini himani orose oron theke se sengjak nai ake a subrani panda ni kokno tui mark 14
Mathai 26 Luke 22 te 1 Korin 11 sijak nungnai ake saitya bijabo a Lord sapano tui sijak nung bisik serious khlainya nangsugo ke tabu a je subrani pandano tui borokni wansung mungtamo sing jefuro subrani panda khlailayo sing angur puti phano ningo ba ruti phano chalayo kun ekta ba biskut phan chalayo singabonta wansuk o ruti abo jisuni bahan ni sing wansuk layo tei angur puti ke jisun thui hini wansuk bible amai phringya aboni bagai abo kaisa jisuni thui sini bagai saklai jakhani muitu khlaijangnai jisuni bahan sini bagai sakak jakhani muitu khlaijangnai se abo soi suni jisuni bahan ong phaikya kogya aboni bagai sing abono bujina bagai sing ayang samai kasamo thanglayano lamrima 17 ni 5 yang poribano subrayung musino hai hini saka Israel ni kisa bokhorok no tuyui ning borok ni boskango bukhak lai thangdi ning nil tuimao saprakma a raidang no yago naui thangdi naidi ang horebo nini buskango holong sakao basainai hake borok tui ningoi manna tuike ning a holongo budi hake aroni tui okhori phainai hake musi Israel ni bokhorok ni buskango abahaino khlaika oro singnugo horebo jefruo sokpaikha Israel lok iji phani okhorte borok hasing panthoro thangde ta mongkha tui kangjak laikha hasing panthoro tui grei boroni tui ninglainai tabu thitei pala hake borok kaitono kul laikha kaitorno muje surikha surima yagulo muje no saka ning holong kaisa tong a holongo saprak dehni a holongo saprak kangken ta mongkha oro tui okhri phaimani singnugo bible a tui wal okhri phaike boron ningei ningbaileya ake tabu obo o holong sabo singolo naileno o holong sabono phunuk lekhamung thanglayano lekhamung 20 ni 7 karon borong kanan hawo Israelo thangte hasing hamporo himte karon tuise kurei a tui ningnani bagi borok jefuru kengai layo kaitor bono lama khlairika tui ningna bagi inke puilani je holong no sapra kangke tui okhri paike borok tui maninka tewaisa last tewa amai thik amai gotonongkha tewaisa gotonong kadeso puilani ke horebo taboke kades ni kaisa jagao phaisok paikha thik abai na bain gotonongkha tui kangjak laikha tui grei tui ningna nango akeno tamong khnaji hake subrayung musino hai hini saka ning raidang khosawi nadi te ningbai nini takhuk eron lukurokno kurung sake kuthum reui borokni buskango o holongno tiklaidi hini sadi asikheno tui chersawi phayano omohaikhe ning borokni bagai o holongni tui kareui lukurokno te borokni malmatarokno khanui manano apurke musi subrayung dagi ma haikeno bini buskango dangno khosawi nakha orona yitamsa horeb ni abong kake saprak dihingka tabu kadeso phai sokpaikha a tui kangjal laikha borok tui kurui haino hai holong baskango thanglaikha tabu khe kaitor dagi kha mujes no tam saka saprak dihini sayako oro khe saprak dihini saya oro sao atnang porifon nadi ning raidang khosawi nadi tei ning bai bini takhuk eron lukurokno kurung sakhe kuthum riwoi borni buskango o holongno tui tiklai dihini sade hini simisa sao saprak dihinya tui tiklai di okhor dihini dagi dihini simi sao phiaba moses tam khlaike sing tola porike saimano moses a puilani experience bai puilao saprak mahai last year bobo saprak ri khanai di tamsa apuruke moses subrayuni dagi mani haikeno bini buskangni dangno khosawi nakha tei musi bai eron bebak lukurokno kurung sake holong buskango kuthum riwoi borokno khnabai di kebeng nairok jingba o holongni da norokni bagai tuima karisinai hini saka hake musi bini yak ti sawi raidang bai holongno wainei sapra khani saw naidoro saw bisik kirima singsa am muje je kaitini kokno tui kiri tongnai am muje je kaitor bai kok sanai gana kogo tongnai botamo khlaikya kaitor saka bono holongni tui tiklai dagi di order simisi de hini saw kintu oro bo waini sapra khani saw oro saw holongno wainei sapra kha tei tui kabang ma ser sawi phaikya lukurok tei borokni malmatarok tui ningbai kha ake tola pore on baro phiaba subrayung musibai erono haini saka norok Israel borokni buskango anok katharke borom khlaiani ani kokno poito saya ongmani bagai ang borokno ha rimani
rimano norok a lukurok no hawriwi manglak ni sok nadi je kaitor Moses no iji phani tiklai tubu kha karan hawat langna bagai tabuk laste okhe kaitor bono dai kha ning kok simi se sadi hini bok waini saprakha kaitor sao ang nono te kanan haw dalia ni sok ang nono te kanan haw se dalia ero nobo dalia hani sao bisike kirima singsa a kaitor karon bo pujani a experience bai saprana thangi saprakha tui to phaikya haipano kaitoni kokno khnalia kaitoni kokno borok norkha abon bagi boroni porinoti tamongkha kisanai leno waini sapi mau thanglaiano o je Lord Supper bisik kirima singsa abono tui sing bujina bagise karon o Lord Supper ni sampili phunu a kasam bijabo tongo tabu khake to soi soi age ke sampili waini sapima 3 ni 23 ni simi 27 jora khana layan sigumno jefuru kaitor saka Moses ang mono kanan hawtei talanglia ang mono aro pusita se talanglia hinpuro Moses tam sakanai di apuro ang saktar sugui subreni thani haini suri sanka belai khanangkha dukhu nangkha kap khabo kirija khakai to no o subrayung kaitor ningni selengno nini kotor kuar phankrak yakni samurokno phunukna chengla ha nini omo hai samurok phankrak samung kotorno nokhabai o hasaka o khlai manai bo matai se tongnai Moses hau ning ani o langmao Israel ni baskang je samung khlaikya ning hai sabo khlaiman kha ning hai kebu khlaimia ning hai bo matai khlaiman kha ni bosau nono koijao ano Jordan ni ayang naro thangui a ha kaham o ha kaham ni sau kanan hawo Israel hawo trangna bagi naithok hasuk ni kamyung tei Lebanon ni nukna rijadi ni sau order khlaidi kaitor ang a kanan hawa hamna musungo a kanan hani bagi sasik borok phailema ba kaitoni songjak je promised land ni sau a kaitoni songjak je ha sini bagi ke obo sukna ha etam sanadi nono koijao ni sau ano a hano phungna rijadi hini phiaba noroni bagi se subrayo ano joli jaksio te ani surimano khanalia ni khanalia kaito asike joli jakha karon o holong tamo singolo bujilai no asik nongkha omono tui ning anote mungsa kokta sasidi hini subrayo ngana sakani ungkha ta sasidi te ta koisidi ni kaitor bono sakani so ke a holong sabo 1 Korin 10 ni 1 thanglai no tabuk sing a samai kasamo bo Jisu Kristo bahai ke boni sampilini bisingtei boni borokno nai tongkha singabono tini bujilai no ang sananai make Jisu Kristo ni bahan no sakakmani odikar te keni kurikha Jisu Kristo ni thui no saklajani te keni odikar kurikha a Jisu Kristo ni bahan no te ke busaibo maya je sakagei maya te bonok te sapragei maya ekbar kaitor bono sapragri kasini papni bagai ekbar kaitor boni bahan no saklaikha boni bahan no kak khable boni phikungo je a 39 ta sabuk bujak mane abo bahan sakaknai sabuk se kaisa kaisa bahan khebei tobei phayo phikungni jaga al chuai tei chuai jakhani sa boni phikung wan sukdi belai serious se a phikung suruya boni a oglebo bahan rok yoklai jakha thui saklai jakmang dehydrate dongui thangka bo saideman scientist ok sao bo cross no suda pailia hani sao asik sorbo shoktiman kaitor se asik phan ganang kaitor se bo cross no pailia ngi tam khlaika korini ni korsa simon se ma o cross no mar josibo abahai amon bagai 1 Korin 10 ni 1 ni simi soyang poriwan takhugrok musini logi thangnai jini susu songni kok ang no muito khlai rina nayo borok bebak no sumui bai koboloi tonjakha borok bebak no kaham kurungkhe tuijlang ksak laikha naidi tuijlang ksak laimani kok no muito khlairo sumui bai tuijlang o borok bebak no musini borok ongna bagai baptismo ongbaikha bebak no kaitunaroni ruti potsa salaikha bebak no kaituni aroni ningmung potsa ninglaikha tui ningmani kok no sao borok bai baksa thangnai kaituni aroni holongdap ni se tui ninglayo ni sao borni tui ninglaikha holongdap ni a holongdap ongkha Kristo huni sao a je holong ni je tui tikhlaijak mani abongkha Kristo Jisuni sampili hini sao puila puro saprak jakha bujakha lasi phunuk jakha abok te oisa Jisu Kristo haino hai saprak jagya haino hai bolasi phunuk jagya haino hai bo kalbari kuso thi paya aboni bagai o je sing Lord Supper ni mani abo soi Jisu Kristo ni bahanno sananiya soi Jisu Kristo thuina ningnaniya tamongka ke sing ma bujilainai tamni bagai himana abo sing je subrani pandao sing participate khlayo aro tam tong tinta jinis tongo kaisa ke ruti angor botui khuri a tinta jinis no sing khelma khaine ruti hingkang ke abo Jisu Kristo ni bahano represent khayo himpano
abo Jisu Kristo ani bagai bahan saka kahini abo no sing muitu ma khlainai ruti kuri hingga ke sing tam khlai biskut ok phanna layo ake oyak ruti no best ruti kuri ga ke sing next to sing ruti bai no sing try khlainai abo kuri ke sing biskut bai try khlainai ja ake ruti abo Jisu Kristo ni bahan sakak jak mano tam khlai muitu khlai dibo te kaisang ke angur butui joton khlai best angur butui kuri hingga ke sing jora jora kasak kun ekta jinis thamsak rok sing use khlayo abo last ni kok haipano angur butui tak man thogo angur butui hingga ke Jisu thui saklai mani no muitu khlai mani te khuri hingkang ke aje sikon sing je khuri najak mani abo hingka ke samai tang mani sabo Jisu Kristus thui bai bahan bai kai to sing bai samai tangkha tamo samai tangkha sing no mol brum thangmani okok samai tangkha aboni bagai samai tangnai ongkha mol brum ni kathang bote kok noi ra kai to a samai tangnai bai sing samai tangjagai sing tini ama thangjak mongo sok paikha abon bagai Jisu ni bahan chamani kok mang tamo phari thanglai ano ang paiman dingen thangnai Jisu ni bahan chamani ortho tamo thui ningmani ortho tamo johon ek ni ego thanglai ano Jisu ni bahan chao himalaya tamo thui ningu himalaya tamo abono to sing ma bujilai nai pore wa nai tamsa kok yaphang ni simino tongo kok kaitor bai tongo te o kok no kaitor ni sawo Jisu ni bahan chamani thui ningmani ortho ongkang kaituni kok chamani kaituni kok nang chamani kaituni kok no sing ma sanai hojom ma khlaine hini sawo oro sing nugo kok yaphang ni simino tongo kok kaitor bai tongo te o kok no kaitor ni sawo sabo Jisu Kristo ongkha kaituni kok ni sawo tin jora pore wano yaphang ni simino kok kaitor bai tongo bini yakti no kaitor bebak no snambai kya asik snamjak mani bisingo bonokari mung sapano snamjak ya so jotam sanaji o kok tamongkha kok mang ongoi sini bisingo tongphai kya hake sing bini singsasa nukha abo khairok mabai kubui bai kupulung bufani songdari sajla hinai bo a singsasa no man khani saw a kok se bahan buthui yongoi asai phayo awan bagai a bahan buthui no saw humanongkha ang kaituni kok belai kesana nang nadi bujili tabuk kaituni kok sing bisi kesana nang a kaituni kok sayang ke sini ma thangjak ma se kurhei jasek pano siri khogoi sade jasek pano a buji khaini ne boni bisingo jodi kaituni kok kri hingkang ke a lot chapar khlaimani bo abo meaningful ongya te phunukjak mani 19 thanglai no Jisu je kaituni kok singao te unugo oro phunukjak mani 19 ni 11 12 13 ang aphuru suknaha phiokjak nukha aro korai kufur masa a korai kasanai bo kahambai kubui hinjago bo soike busthumo soike soba khlayo bini mokor horjlai hai bo motok kwbangma thupjak bini basago bumung thaisa seijak haifano bonokari khorok chapano abo tamo sawi manya bo kanmani ri thuyo somsajak bono kaituni kok hino naidi aje Jisu Kristo chukna hao thangaibo kaituni kok ni saw aboni bagai sing tinio je saw hini himani abongkha kaituni kok no samani se kaituni kok no samani se an ningu himani abo kaituni kok no ningu himanse abon bagai nini ani bisingo kaituni kok de tong akok nono pholao phan debi abo nono tiruk tirike thang khlai jetlang singabo bujinai phan man maneo sing sai mannai abongkha ake bahai ke sanai niyom tamo sing thanglai no lamri mani baroni khuluklai nai thanglai no sing lot chapar khlaipuro niyom no ma hinjinai chapuro sing tamo khlai sanai abono lamri ma baroni 7 ni simi 10 chapuro sing tamo khlainya nang singobno kisa muitu khlailai no khel khlailai no hake borok kisa thuinaui duglamni bokhorogo phului ma rilainai te anogono muihandok ma salainai ake thui abo tolawaya sakao ma phulnai hini saw borok ajorao Israelok jepru Egypt phani yokha borok sakao ma phulka yango ma phulka mane no borom rinani a kaituni a je sini bagai je thui saklai jak mani a je sini bagai bahan sakak jak mani abono ang borom rinani abono ang kirinani abono tu yang belai seriousness bukha nangsuknani sak nangyang thai kurei te gosiuina nangnai hini saw sini langmo tamno gosinya ni a thui bai ang mathang jakha a thui bai ani pap jot to susa jakha a Jisu Kristo thui saklai jak ma bai ang kaitor bai halok hamkha abono sing gosi mananai muito kaitoni sob sambai abo jotunai kusugo a sakauri bolteno abo tolauri jangnaya kafik jangnaya abo belai kirima singsate belai serious ke na thai te abono borom ri thai te abono sing gosi uina thai tamno gosinya na himala a thui bahan
ani pap ni bagai susajak mani ano kupur khlaike ani joto pap no khoma khlaimaya gulo kai tor ano bobai halok snamkha mol burum burum sukna haw talangnani bai obno se sing muito khlaitai obose sini bagai belai nago abahai abon tolaw thangano ni tei tamuni yom tongnai di tei anogono mui handok ma salai nai ni saw aje bahanno sanani kokno sawta singang samani kaituni kokno samani bisingti se sing alor chapar khlaitai kaituni kokno khanamani bisingti se abono ang khanaka simia do aboni mote ang khlaimani tabuk ang maisa khangke a maisa mani ani bohogo phayo antam labong ang phan mano ang samung khlayo thiga bai keno kaituni kokno khanamani simia a khanamani mote sakno sing bedok mani ato thanglai no a horono a mui handokno ma hanglainai tamsa mui han bolte kaitini a kokno tam khlainai hor pholakathano represent khayo pholakatharni bisingti khe pholakathani subamani bisingti khe singapno tiar khe rijak asamung no sing sanan nangnai hini sawo kaitini kok tei samkakha hangkangke samkakha bai kheului awang bangla bai khe ma sanai duita jinis samkakha tei awang bangla samkakha hangkangke kristono sing yasaknani sakang sing sak saimana nangnai ang tekto mannai ang kosno mannai ang bui bai hinjaknai ni langmok kakha kabangma phainai abono bului no sing ma thangnai hinjaknai sob somoi aram hon no tawan chudi bui lase phunu jagano buthar jagano esti cancel khai jagano norok ready ma tongnai abono buji bui sing a lot sapono sanani tei oro saw awang bangla bai khe mai chalainani saw oro khake sumsok ni jibon japoni theke hak salongi saman do ang apap bai kharui apap ni yak ni yogui apap no ang pogui pap ni jibon japono ang yakar sugui ang a lot saporo asuk mani obose sini langmo belai nang abon bagai omono sak nangya sakhangke kebangma slai mungbo phayo abon bagai belai kirima singse abon bagai phari sing sumsok jibon tamni sing abo chanan sakang wan suglaiba sing gijaw phekeke sini jotto sayano sing kaitan thai nakar ma sanlayo khoma ma sanlayo abon bagai sudu mathangjak bekti ruk simi se sathai noyo tamsanaji aborokno kuthangke eba rugui bota sa deni saw mane sakni musung tui buya kaituni kokno jora jora o sakni musung tui o oboba tamo kaisa jaga norok timuthino sijak nugano timuthino sawo bohok saito hangke waisu angor butui ningbi hinse abono tuise boro tamo khlai nuku nukhane bible sajak suwak ningai mano hone bible sajak lese suwak ningai man sakni musung tui sing saran musung jago kintu abo sananai makhe ajorao wine suwak abo bithi no ningai ni bohok ro hamdeni samase soi nya phek jangnai suwak ya abahai abang bujinan bagai samase ake tolaw tamnuk kuthungke eba rugui tasadi tamokhe abono horo hangri holani bisingtui sramjakhe bokhorok tei yathek rokno tei bubuk bokharokno horo hangri hini saw mane jora o sing samung kaham simi jana mujung do bubuk rok yathek rok ke sing sana musing ya bokhorok ke sana musing ya mane no sing ashirba ni kok masimi khana musung sing khali ashirba ni kok hamari ni kok কিন্তু পাপ ক্ষমা খাইমানি কাইতনি বিচারনো সিংকে খানা মুসিংয়া আপন বেশি খানা মুসিংয়া মানে ন কাইতনি কক কোন ফানো বাতারি দেনি সাও কোন ফানো বাতারি দে জরা সিং শুধু আশীর্বাদী কোন সিমি খানা মুসুঙো রাংমান মানে কোন সিমি খানা মুসুঙো কিন্তু কাইতো সানাই মাখে বুবুক বাবাক বখর ইয়াঠে কোন ফান টাকার দেনি সাও মানে কাইতনি কক কোন ফানো টাকার দেনি সাও অবংকা লর্ড সাপারনি নিয়ম একে নরক ফুং আসিরি সিরি জরা আবনো মুংসাবো তানারিক দি mungsano sik karjagui tongke sogui khibidin mane aje lord sapar ni je sing je khlai mani paikha kaitini kogo sing lelawai mankha tabuk aje samung bara rokno sing tamok khlaine hingake abo sing kebo okrar no phano ba mothani je no phano sing sakhami ro phano sing reidi mankha abo khibitai buya abai ke asik jora obong khan niyom tabuk lord sapar phainani sakang last obono pori mathak sinai 1 Korin 11 ni 28 lord sapar thangnani sakang sing tam no sakno sing tiar khlailai oro sawonai di tamsa hake tabuk jotono sak no wan sugui naigra di abahai khebo ruti bosathung khuri bo nongthung hini saw ruti saran sakang angor butu ningani sakang tam khlai jotono sak wan sugui nai din saw tamno wan sugnani ang kaitor bai halo kaham de ani nukhung bai ani halo kaham de ang buino nakai re tongkha kun ekta jagao ang buino nakai ra jole uje tonikha abor bebak ঠিক থাকে নাই sing ma phainai
kaiton thanibo kaitor baisini halok kaham de nukhong baisini halok kaham de ang kaitoni bagi saki kaham de tong mothani borok bayani halok kaham de tei ang bunyo na nakar ang bunyo hade hamjak aborok nai kuri khlaijai gang hake sing sakang bari no radio ngui takmondi robibaro sing lot sapar khlainai sonibaro sing abon bai tiar manglainai sak tiar mangnai ang keno jolei to hangke adine no ang keno saya khlai to hangke adine no sing khoma sanai bebak srai ke phai sing lot sapani bagai dedi mangnai abongkha lot sapani khlaidai abon bai phari lot sapar subrani panda jisu khiso dagi kalangmani je nangkuk mani mothani kaini kaisang ke lot sapar sing jot to mak kuthum lainai te kaisang ke baptismo baptismo thik kaini jisu khiso dagi kalangmana kaini kiringjak se mothara gabno je saklai pan practice mak khlainai ambai phari baptismo prok thik abahaino sing mak kuthum lainai jotono obo mothani duita raida katha adi asingong thun